Atum aphan Tharve arong nangpaklangji, arong hedi la kathe dodapikji jo don atum. Don atum lahenlo. Jo, amil abang lahenlo don atum jo. Mir ang lo abang ke. Dak abang ke 10ta do tho don atum lapen ke adam abang ke phlikep lo. Okay, don atum jo. Wall plak, pine pisi bon plang lahen ta jo. Labang mane kilung tang don atum jo. Thengno ke men dolo. Machulo amat sible. Enggak kechodet bo. Hello guys, good morning. Ating tholan don atum alam abang ke jo. Ni pa mane ingsampik jo ke jo. Jacket pakalo non ke jo. Jacket chingchoi nang set anlo alam abang ke. Atheke ingsampik anlo. Hormil anta di to plung to anlo mati di non abang ke. Kangsam ke jasemet jacket chingchoi nangpo. Lahai hui ke. Itum jasemet abang ke. Lasi pini abang ke kitholo lo pi alo alam abang ke. Hormil an dopik jo. Jo, don. Okay, don atum, nangtum aphan pini abang ke di. La neli. Son ni paklang pala. Jasemet, la abang ke thichi. Thichi ta dolo, lapen ke. Thengbon ta do tho don atum. Yo, kilik pia. Thengbon na thichi pen, na thengbon pen. Yo, don atum, non abang ke. Dak lo, likpo jo, lik lo lo, non abang ke. Okay, everyone, good morning, kadokave aphan sitame. Pini abang ke nanglitum aphan hedi la chu kedamtang apor ahut sok ke-e labangso asok nangpaklang thuji pu er he don atum mane la Phongbiri kanat hedi nelitum la keklem. So along hedi nelitum non jasemet ladak nanglitum aphan ko-ansi laso asok kemen ma mate kerot tang ma tang-et-e ma lasi kadokave aphan sitame pini abang ke nangpaklang pon pin pin. Lasi ilitum klem ta klem lote ilitum cholo cholo po don atum. Lasi kadokave sitame nangkelangdun ver akorte ingjir aphan do-an ta choro pik anlo don atum. Lasi kadokave sitame a video nanglitum share ik vek tha lapen pachethang nang don atum. Tangte, vlogs le nanglangdun. Okay, don atum non abang ke uda anlo jo. Jera po. Arni jo, arni thepik anlo pu pen ke. Hormil an dopik anlo hedi adap morning hedi. Mane non abang ke kangsam lo mati. Non abang ke pe jacket pirthe ri lap nangpo. Jo lapulo alam abang ke. Jasemet lapu-an abang ke men-et lo jo. Don atum jo. Paklang ponlo. Mane penang abang ke prapik lo piat mati. Jasemet hula abang ke chu neli kedamtang apor ahut chili kephu la le, bara hedi, bara lo don atum la ding-o abang ke. Labang ke, labang ke goya bon don atum. Lasi labang ke nonsi rot lap lo jo labang ke rot-et lo jasemet. Punat abang penang abang hedi jasemet lang abang dopik athe arve jangpik mati. Arve jang-o masi lang abang do lo pija jo. Lo lang side lo don atum. Paklang ponlo. Kenangsot abang ke klem nangpo lo don atum alam. Lasi paklang ponlo guys, non jasemet dak abang ke la main road ari do mati neli. Bara ta do nangji, bara ta dolo pulo tangte ilitum la mantune kechot, idup kechot lo don atum. Ari abang ke la. Kadokave ta chini lo ke. Lasi kadokave aphan sitame nanglangdun ver po choro lo don atum, lasi nanglang atum. Jasemet neli ha compound abang nangpaklangpo. Hula jitu non la bichen an abang ke lake, jasemet ahoi lo don atum jo hula asin dochen lo ke. Lapen ke la non la anglom bichom, bichom, bichom la an ke bara lo don atum jo. Paklang lo. Lapu abang ke la tovar lo jasemet lahai jo lo don atum non abang ke rot lap lo. Lahai abang ke matro la kepakreng lo don atum. La pakreng-et lo pute keroi an cholo. Lalo jo don atum. Atum aphan Tharve arong nangpaklangji, arong hedi la kathe dodapikji jo don atum. Okay guys, jo langte jo don marli. Finally guys, don marli kadokave sitame hedi nangpaklang ponpo pini abang ke. Ok dopik, dopik, dopik an jo bon don atum lasi hedi dong ta thepikpik an lasi ok kiri jong sila lip te ok dopik jo don atum jo. Lahai ke ok mong side lo don atum jo. Pomat lo lapu adong, lapu ta adong abang ke kedamtang apor ahut neli paklang tang laso adong lo don atum non abang kreng-et lo he jo. Non abang ke jo ok kiri abang ave ta jo. Korpi sala lepik an jo don atum. Jasemet non ningkreng ninghi apor ke hedi laipat jo don atum laipat aklim so side lo lahai abang ke jo nonsi ibom lang hala abang ke thalmit lapen ke lapu abang ke thengbon arong lapen lapu limu lapen ke hipi birik lahai hui pen hedi jo. Mane nonsi harchi bom lang athema nonsi jo manai bom lang. Jasemet ili Karbi Hindu Honghari atum ke hedi ilitum ke jasemet la se karkli ahut ke-en vek amil ta nangtum aphan paklang ponpo don atum. kalasi ke penang an arat atum ke kachinine ta dolo, lasi laso labangso amir sitame don atum lahenlo. Jo, amir abang lahenlo don atum jo, mir anglo labang ke. Jasemet la Srekakli ahut hedi, laso ahut si laso amir ang ke ke-enlo don atum jo. Pulang mepikpik an jo. Si paklang ponlo don atum. Jo. Wow. Police do, drugs chinine atum ningke hau pu pen si damle. Mon hai. Kechekatdun la. Mon hai chekatdun ma nangli? Chekatdun ma? Oh. Pi don atum jo lang along hedi, jasemet bokak atum hedi. Ok churi an an kangsam na koson nang churi un hedi. Aso re don atum jo. Jasemet hedi don atum ladak hela. Morning morning adap dap te hedi. Supply jo lahai ahormu vanver jo don atum jo. Paklang ponpo, lahai sitame. Don atum jo. Jo. Chumi vik vik jo. Ora, এইটো পেকেটত কিমান? এইবিলাক? কেইটকা আছে? নহয়, পেকেটত নহয়। কিমান লয় টকাত? দামটো 40 টকা। 40 টকা ন? অ, এনেই কেই পিচ আছে? 10 piece. 10 piece. Okay, don atum. Dak abang ke di. Ha? Oh, jasemet hedi dak abang ke 10 ta dothu don atum lapen ke adam abang ke phlikep lo don atum. Jo, ana agari kethe pensi van van jo, lasonsi van van lo don atum jo. Jasemet hedi. Nampon ik tan lo bo. Nampon ik tan lo jo. Oi, ta, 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 ta. Jo, amo dovik jo, namdun aleng dopik an jo. Non bai kedamlo, hala abang ke di. Okay, don atum jo. Warplak aso lo labang ke. Labang aso abang lo jo. Current kedan tho jo dak jo, la current si kedan pi lo, lasi la hem adung along hedi. La current hai abang ke sap chiri chet si keme jo, the la hem adung pinak mati jo. Dak lo. Labang ke kethe nai abang lo don atum jo. Jo thepik an jo. Mane labang lum et lo jo. Non abang ke jo. Normally jo pine pisi bon prang le ta jo. Labang mane kelum tanglo don atum jo. Paklang ponlo jo. Mane jasemet laso current along si kedan. Kalang bo current along dan bo. Lang. De. Johnny ta. Johnny ta. Koson lo ke mane chevek ling mal pu thilo ya la. Thengno ke men dolo. Machulo mat sible. Alam abang ke jo lason hedi, la phengnu jo lason aphengnu cholo mati, la karong lo mati don atum jo, lason aphengnu cholo, anpar abang ke anke ladak phuche phulo man ke ingsiplet lo anke thilot lo jo alam abang ke, aman angklot do bo ma. Anke lake chodet lo bo. Labang ke anke chodet lo don atum jo alam abang ke, labang ke mane la arlo an ke sop ta lirlap lo. Jo, paklang don atum jasemet ke hedi la jo la angsong current ari adung dokok mati lasi ilitum mane chiri un nangji. Oh, ahokpet ke jo lason phengnu hedi lapu kecho ahut si he anke la abang ke jasemet hedi don atum. Mane kevang kecho pu kevang thulo. Kevang man ingsiplet lo. Ingsiplet lo. Oh, don atum kalang lo. Jo don atum jo. Lasi ilitum kadokave sitame la hem adung pulo tangte ajat tame ilitum current bhai kechiri kenangsot athe ilitum mane lason pi ha don atum si lapulo jo. Lasi pini a-vlog si la-an cholo don atum, lasi kadokave aphan sitame pachini. Api jon alo jo. Api jon alo jo. Ta ta choro lo. Lasi kadokave aphan sitame pini abang la-an cholo don atum, lasi mo puthot arni chetong nang tangte.